Osa, mẹ vbe miẹn wẹ ẹdẹ na, wẹ ghi vbe a dee. So, a vbe ye ugbo mwẹ. Ọ ma wẹ ẹse. Mẹ ke wa vbe a zọ ẹmwẹ na, wẹ ya tie wẹ. Ihu wẹ. Ọ ye. It's okay. Boy, ọ si ọmwa, ọ tama mwẹ wẹ, akọmwa. Sokpan na iye na, ọ si ọmwa, ọ i vbe ya gie ọmwa khian. Ọ gie ọmwa, ọ i do a tama ọmwa. Agbọn ma i sẹ fi na. Emwi ne I họn na, ne ọ de kan mwẹ erha na. Zẹ vbe ọse ni khin wẹ, ọse ni na ọni tama wẹ. Mẹ ọ sẹrriọ khian wẹ erha ọmọ obọ vbe egbe ne ọ ma rran tiọn. Emwi ne ọ zẹ vbe tie wẹ wẹ, ne uwa vbe tie erha tota, wa nọ ota, te ọmọ obọ vbọ ne ọ miẹn na kie rre vbọ. Rhunmwuda, wa gberra ghe edian. A sẹ khian gbe ọtiẹn wa ba ẹmwẹ otọ o, wa gberra ghe obọ na, a sẹ khian gbe ọtiẹn wa ba ẹmwẹ otọ o. Iya. Eh? Iran di uyi o, iran gha miẹn ẹmwẹ oghe. Erha vbe ma kpa ma eva vbọ. Eh? Kie iran gu kherhe, ọtiẹn suẹn ahunmwu, a mu azẹn ba na. Wẹ yayi. Iya, erha vbe ma tin de ọ ma lọ dẹ. U khian sẹtin kha vberriọ wẹ, wẹ de ra da zẹ. Wa ya gue. Erha mẹ, na sẹ mwẹ nọ. I khian wa tota ne u gha mu erha na zẹ. Ene ọ ma khian kakabọ vbe da mwẹ egbe wẹ, I vbe ka vbe ru unu ivbi ẹvbo ne khuakhuakhua. Vbe iran vbe ta khian wẹ, erha mwẹ kpokpo ọtiọnrẹn, yọn azẹn ne ọ kpokpẹ. I khian na dẹdẹ mu ọnrẹn da, ọ unu wẹ, ọ ka ọnrẹn na rẹn na. Erha mwẹ, erha mwẹ ma tin de ọ ma lọ dẹ. Erha mwẹ wẹ a gbe mwẹ ra mwẹ otọ. Mẹ ma miẹn wẹ erha mwẹ, ọ ghi ro emwi ọkpa vbe ovbi ọkpa, ọ ghi so ele ne gin egbe kẹ, ne ọ ya kpokpo ọmwa. Ọ tie erha mwẹ ni, wẹ ma rẹn ẹvbo na. Wẹ ma rẹn ọmwa dan nọ. Iya, wẹ wẹ ne ọ ta vbe ọse na, vbe okha na wa khuiẹ ye uwa, a na miẹn wẹ ọ ma kue, ẹ kue ne ọ ladian, ne ya ka miẹn ivbi agbọn. Ọ ta nọ. Uwu ne uwa ta na, wẹ ọ zẹ nọ ne okha na khuiẹ ye uwa, ọ ma nọ ka miẹn ivbi agbọn. Ne u da ma dan okpia ni khin, okha na khuiẹ ye uwa. Ọ ma na gha zẹ nọ. A na wa ne do ka. Ba ne ọ ma ọkpa eva. La wo wo, mẹ a vbe miẹn wẹ ghẹ ọse mwẹ ghi o. La wo wo. Wo mwẹ vbe a khama ivbi ẹvbo khian wẹ, erha mwẹ ma ọkpa ma eva, obọ ẹvbo wẹ ẹre ọ ta mu ba ẹre. Owo ma mu ọmwa nọ. Wẹ lọghọ ọtiẹn ba ẹba mwẹ otọ. Ya. Uwu iran ya mu emwi ne iran na. Isẹ o, isẹ. Kevbe, ire, ire vbe bun nọ. Ọ ghe emwi ne ọ khin. Ii. Urho ghe emwi ne ọ khin vbọ. Ugbẹn ọmwa baba ghe a tuẹ ọmwa ne egbe ma rran. Ẹ i yan ne ọ rhie etọn, ọ ya rrie. Ẹ o, emwi ne uwẹ ta na, o, ẹ ghe mẹ dẹvẹ mẹ. O, ẹ ma vẹ nuẹn. Ọ wa, ọ sẹ mẹ ne ọ si oni. Ẹ nọ sẹ ke ne ọ rre otọ. Then u na da gbe gba tama wẹ ẹ ma vẹ nuẹn. Wẹ wa yayi gha wẹ mẹ a tin wẹ, wẹ do egbe kevbe iran na. Ọ ghe emwi ne ọ khin. Lahọ. Lahọ. Ọ wa ji mẹ rre na. Ihẹn gha ọ ya wẹ rre. Rhunmwuda, a wa wẹ ne u do ghẹ ẹre vbene u khian yi ye. De te ọ ghi tua o, ọ ka bọ tua sẹ ne ọ ka ye, ọ ya gie wẹ rre. Rhunmwuda, ọ ma babe, ọ gha ya tuẹ ne egbe ma rran, ẹ i yan ne ọ rre, ọ dudu. Emwi wẹ ta na, ọ ghe ma vẹ ne imẹ. O, ena ovbi mẹ wa ye na, ne irẹn wa la gberra na, a o wa siẹ. A o wa, ọ tuẹ ke ne ọ rre obọ na. Ọ na wẹ ne u vbe do ghẹ ẹre, dọ tua sẹ ọnii nẹ. Kevbe mwẹ. Wẹ wa jaja wẹ mẹ a tin wẹ egbe vbe iran na. Ọ ma, emwi ne ọ sunu, iran wa zẹ ba ma zẹ sin. A gha jọ ghe okpebọ, ne a gele ya rẹn emwi ne ọ ghi si otọ na na hia rre. Ẹhẹn! Eba wa wa tie ne ọ rhiẹnrhiẹn imẹ vbọ, ne ọ wa ye ẹmwẹ ne ọ rrọọ, ẹ wẹ wa ta na. Ọghe okpebọ ni, ẹdẹ ne uwa gha, uwa gha mu egbe, ne uwa khian ya rrie okpebọ, wa wa, a do tie ima, ma gha le. Iye. A ru imẹ. Ne uwa ya di mẹ vbọ. A gu guan, ẹhọn. Ẹhọn, ẹhọn zẹ. Ya tama ẹn, ne ẹmwẹ ghẹ wẹ vberriọ. Ẹhọn. Wa ghe do yanyan ma ẹn ne emwa nian, ọ ye unu ẹn kha vbe khin. Erriọ irẹn khin o, erriọ irẹn khin o, ọ ta lẹ hia nẹ nian. Ghe okuo okuo de nian. Ha? Vbene a ghi khuẹn emwi na. A gbe guan, ẹhọn. Ghe te te de nẹ, wẹ ne ọ de ne ọ do mu wẹ da. Ọmọ mẹ. Ọmọ rẹ ọna mu isokoto yọ. Ẹ, ya miẹn ọse rẹ. A miẹn ọse rẹ. Mẹ ma kha mu wẹ gba mẹ rriọ wẹ ọghọ tọn. Hẹn? Mẹ ma kha mu wẹ mẹ rriọ ọghọ tọn. Vbene na, wẹ nọ wẹ ya khian ẹ. Okay, okay. Oh. I wa mianmian. Uye jo a? Ẹ bẹ mẹ kẹdẹ na. Ma u jo. Ma i jo. Wẹ ma rẹn ne mẹ nian, iye, wa khian, u wa wa ladian. Okay, okay. Iye, u gha khian na. Vbe mẹ. Ne zọ na ye obọ ọvbokhan tuẹn, ẹ ne kherhe. Miẹn wọ sunu. Hey! Ọvbokhan tuẹn wẹ irẹn ghi ye, a o ya mu idan idan nia wẹ, erha, ọ gha zẹ ne ọ kpokpo vbe iye. Eh. I tama wẹ. Ọni, ọvbokhan ọtẹn erha mwẹ. Ẹhẹn. Ọ wẹ erha mwẹ okpokpo ọtiọnrẹn. Ẹhẹn. Oh, ọ wẹ erha mwẹ okpokpo ọtiọnrẹn. Ẹhẹn. De na i talọ yi. Wẹ ne iran ya fẹfẹ wa mu egbe, ne ima ya fẹfẹ wa mu egbe, na rrie ọghọ bo. Ne na gualọ ọmwa ne ọ kpokpẹ nian. Sisi iran wẹ erha mwẹ ọ kpokpẹ, rhunmwuda mẹ rẹn wẹ erha mwẹ ẹ a zẹ. A gba fẹfẹ wa rrie ọghọ bo, a ya gualọ emwi ne ọ kpokpẹ. Ah, ah. Wọ miẹn vbe agbọn? De emwi ne I miẹn vbe agbọn yi? Wọ miẹn vbe agbọn, wẹ nọ obọ ẹre. De emwi. Wọ na ta wẹ wẹ nene na rrie ọkpobọ. Vbe obọ ẹre yi? Hey. Obọ a rrie a gbe, ọ wẹ ne iran mu egui rre, ọ ya lọ zẹ. Ọ ma na lu egui, ọ wẹ ne iran mu egui rre. Ọ ma lu ẹwe, ọ wẹ ne iran mu ọkhọkhọ rre. Ọ fo nọ re, ẹ de yẹn vbe obọ vbe sẹ evba vbe ivbi ọrriọ. Hẹn de ne uwẹ i gbe gbegbe yi. A wẹ wa hia ya gualọ emwi ne ọ kpokpẹ ọtẹn erha mwẹ nian. Ẹ? Ọ da mwẹ. Mẹ wẹ erha mwẹ. Ọ ma si nọ. Ọ ma si nọ. Ọ ma si nọ. Idẹmwẹdẹmwẹ ne iran ta. Idẹmwẹdẹmwẹ ne iran ta. Rhunmwuda erha ọ yi unu fiasafia ne ọ bi. Ẹmwẹ ne ọkpa ni ru ẹre ẹdẹ kan. Vbe nian. Irẹn vbe wa zaro. Irẹn vbe wa zaro. A nọ zẹ ni, ẹ rhie ehọ ghẹ ye. Ọna wa sọ uwẹ. Lele nọ obọ ẹre, iye tita lele, ọ wa vbe ko ye ikhuo lele. Erha yi unu fiasafia ne ọ bi, ọ ya ne ọ vbe ye uwa. Ọ vbe si wẹ wẹ ladian. Ekhọe wẹ ghe tọ na ma o, emwi ne u na na agbọn ma ẹ. Ekhọe wẹ ghe tọ na ma o. Ẹki ne u do na o na o edẹghe. Wẹ ghe tọ na ma o. Ekhọe wẹ ghe tọ na ma o, emwi ne u na na agbọn ma ẹ. Ekhọe wẹ ghe tọ na ma o. Ẹki ne u do na o na o edẹghe o. Ekhọe wẹ ghe tọ na ma o. Agbọn ma ẹ, Osa ghe wẹ o. Ekhọe wẹ ghe tọ na ma o. Agbọn ma ẹ ghẹ rinmwi ghe o. Ekhọe wẹ ghe tọ na ma o. Ẹ wa bọ khian. Ogie te atọbe. Iko na, ẹ iko na na kpẹgbe yeye. Ude, ẹ i rre do bu uwa hia ẹre. Wa gha rẹn wẹẹ ne iko na miẹn eke na tọ. Ude ni do bu uwa ẹre. Ọghe Osa ne ọ rre ẹvbo na, ne ọ rre ọkpẹki. Izẹgualotọ ẹre, vbene iran khian ima sẹtin, wa ghi rhu ewanniẹn vbe egbe ẹre. Kẹkẹ vbe ọdayọn akọsọ, ẹtin akọsọ eke ne ọ na miẹn ẹtin, ima yeye. Wa ghẹ ya vbe ọdayọn gha akọsọ, wa ghẹ ya vbe ọdayọn gha akọsọ yeye. Ilaro, ilieke, ni mu akọsọ ima sẹtin. Ẹ i na ghẹ na tie uwa, wa gha ro ne iko na wa gba ne ọ khẹke, wa gba egbe ne iran eva ni. Wa ghẹ ye egbe fian lọsẹ vbe egbe iran yeye. A wa gua. Azẹn la na sọn, ọmọ wu vbe owiẹ na. Lare, azẹn ne ọ la na sọn, ọ bọ a miẹn vbọ. Erriọ a te ya zẹ nene vbe ẹghẹ ni. Vbene ọ ye na, ẹgbẹ ọtiọnrẹn khian na vbe tin. Ẹn? Ọni ma sẹ nian na vbe gui yi, ya wa la uwa, dadọghẹ wa lẹ, ya, evbare, ọmwa gia rhie evbare vbe owa egbe. Ẹ ma nian, ẹn? Ọni wẹ te mẹ yi. Emwi ọvbehe ma te rrọọ. Ọ tie mwẹ ba. Rhunmwuda ghi kuse. Ọ ma, ya tama erha, emwi ne ọ ru suẹn ne erha mwẹ, wẹ ne ọ dẹ egbe wẹ werriegbe, ne ima ya miẹn na dẹ egbe a ọkpa. Erha mwẹ ma wẹ emwi rhọkpa. Ọ ma, a miẹn egbe o. Ee, erha mwẹ, azẹn. Te erha mwẹ khian dobọ vbe ẹtin, egbe ọtiọnrẹn khian na tian. Ẹn? Ne ọ wa da mwẹ sẹ ya te ye owa iran. Iye a gbe ẹba ye ọkpan. Ẹdẹdẹ i tọ ghe ma ne ọ rrọọ. Ẹn? Ọ na gele a erha mwẹ, ọ gele kpokpo erha. Ọ ma, ma vbe ọ gba rre owa na. Ya, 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 ya. Ebe esan, ọ keghi ma rẹn wẹẹ, ọmwa na gha khuọnmwi, ọ na tie uhunmwu Osa. Uhunmwu Osa gha re, ọ na erhunmwu ne ọmwa ni, eke ne ọ lọghọ ọmwa ni ghi ye vbe ẹdagbọn ọmwa ni, eya die owa. Vbe ẹdẹ ọvbe ikaro, I na erhunmwu fo ne mẹ khian vbe odẹ. I saw black and white. I na nọ Holy Spirit, I na wa yọ na ta. Ọ na kha wẹẹ, owa ni ni yo ni, ni dẹ egbe a khian wẹ ọ ma khuọnmwi vbe owa ni. Holy Spirit na rhan aro miẹn emwi eso kan owa na. Ọ ya mwẹ gha dee. The Holy Spirit have been troubling me for over 5 days. Ọ ya mwẹ gha dee. Sokpan, ọmwa ho owa na, egbe ma gha nọ ghi gbedia. Ẹmwata nọ, erha mwẹ nọ. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Ẹdẹ ne I ka rre vbe ẹdẹ, okhuo ọkpa ne ọ fua, ọ khian te khọ ruẹ. Iye mwẹ ni hin. Iye ruẹ nọ. Ọ ma te ho ne, ọ ma kue ne I na erhunmwu vbe ẹdẹ. Sokpan, ebe Psalm keghi ma rẹn wẹẹ, ọmwa na gha rrọọ ne egbe ma rran, ọ wu gha tie uhunmwu Osa, ọ gha na erhunmwu na, ẹtin Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, ọ mu ọmwa egbe ni rran. Ọ ya mwẹ gha dee. A miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin ru. Ebe Matthew na vbe gi ma vbe hẹ wẹẹ, okọ dan ne Osanobua ma i kọ ye ẹdagbọn ima ka koko, ọ wẹ te ọ vbọ ẹre fua. I ke bẹghe wẹẹ okọ dan ne esu kọ ye owa na, Osanobua gie mwẹ gha dee, ne I do vbọ fua vbe owa na, wa gie akpaegbe na nẹ. The devil is a liar. Wa gie akpaegbe na nẹ. Erhuan ọgbọ akpẹ na vberriọ. Kọ ye, kọ madam. Uyua. Erhuan ọgbọ. Wẹwẹ. Madam, Osa khin. Ariowa. Uwa. La owa. I de ne ọ ye owa zẹvbe emwi ne Osanobua ma mwẹ, madam. Iye, wẹ rhie ẹghẹ nẹ ne ọ na erhunmwu. Zẹvbe emwi iran ne Osanobua gha ma ru miẹn vbe owa na. Ọ ya mwẹ gha dee ọmwa ne ọ ghi gbedia. Osanobua mu egbe gha. Ẹ ọ bo, ẹ ọ khọkhọ. Ẹ i sagiẹn, ọ mu egbe gha. Ẹtin Jesu ni Kristi. Ah, ọni sẹ, Utalọgbe. Ọ ya mwẹ gha dee. Utalọgbe. Vbe odẹ ne u la? Iye, la ọ rhie ẹghẹ nẹ ne ọ na erhunmwu. Erhuan ọgbọ. Uwẹ vbe ọ na erhunmwu bọ egbe sẹtin do rre. Ẹ na gua uwa. Ọgbọ na nọ rhie ukhunmwu ne erha. Madam. Eh? Madam. Uwa. A miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin ru ye. Uwa. Wẹ bẹghe iyeke wẹ ma na. Iya bubi nuẹn. Ọya. Rhie ẹghẹ ne Osanobua wẹ, lele odẹ. Wẹ yan ọyọn nuan na. Lele odẹ. A miẹn emwi ọkpa. Ebe Psalm keghi wẹ wẹ, ọmwa ne egbe ma rran, ọ wu na tie Osa, ọ ya mwẹ gha dee. Uwa ghi zẹ wẹ. Uwa na erhunmwu nẹ. Uwa talọ, wa talọ gbe, wa na wu Osa na wa talọ gbe. U gha zẹ wẹ ba na wẹ vbe do do azigho rre. Ẹ o, ọghe Osa ye vberriọ. Lele odẹ. Ọghe Osa ye. Lele odẹ bi ni vbe wẹ. Ni vbe wẹ a. Lele odẹ. Ẹ ọkọ dan ni nọ ho wa no. Yo Osanobua vbọ. Lele odẹ, lele odẹ, lele odẹ. Lele odẹ, wa khian. May God forgive you. The peace of God. Ah, peace of God. Akia, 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 akia. A rẹn na khian. Ọse na, a mu ẹn na wu tie ọdafẹn nii. Vbene ọ ghi ye na, ọ khẹke ne ima ga gie evba ne u ghẹ do we. Ehe ne imẹ ye, ehe ne imẹ ye, u ghẹ do we. Ọre na mẹ te wẹ ni. Ẹdẹdẹ ni, emwi ne ọ khian wu. Iya wẹ ye, iya wẹ ye. Ẹhẹn, a ye. Ma miẹn pastor ni ne ọ rre uhunmwu ẹre vbe odọ. Ọ sa nẹ. I wa ghe wa bibi rre nodẹ. Ọ i bibi rre, ọ wẹ irẹn gberra, ọ rhiọn na wẹ ne irẹn la owa ima. Na, ah, owa ima. Ogieva, mu ma guan mu ẹre ye otọ. U ma guan. A ti ghi ku mẹ. Wẹ a khian gbẹlẹ mu ẹre. Emwi ne egbe ya tọlọ, ọmwa iran ya tọlọ. Yere ghe, ogiete ka wẹ, orhiọn, ẹtin guẹ, ọmọ orhiọn. Ne I ghẹ do, ẹ o. Ẹmwata. A na ka si ẹre nẹ. Ẹmwata gele. I na khama ẹre wẹ, owa, owa inu khian do ye owa, owa na ya fi ovbi ugbo, u khian na do a rre igho. I na mu ẹzọ kuan ẹn. Ọ na ko, ọ na rrie. Ọ i ke khian kpa, ma ghi gha ọ ma i ghi eke. Ọ gha mwẹ, ma wa ru ima wẹ de ku egbe. Ọ na wa khian wan, wa ya, ọ wa ma gẹdẹ egbe. Ye yo wa gbe nẹ. Osa wẹ sẹ o. Ọ te do si egbe owẹ ladian. Vbene ọ nọ na na ye emwi a na na. A gha sẹ obọ nọkpa. Yere ne u ya ta rre vbe eke ne ogiete ye. Na vbe na ya wẹ ẹmwẹ ẹre. Imẹ ma yere wẹ a vbe yi mẹ rre. Vbe ọnii khẹ na yere rhunmwuda do wẹ ne ọmọ ma rre. A ka ta. Ẹ ta ni, enọ ọmọ ma ye ki. A ka dẹ. Ọ ma kie eva nẹ. A miẹn egbe rẹ. A miẹn egbe rẹ. Ẹhẹn na. Kọ. Wẹ ya do. Ẹvbo na. I ma siẹn. I gha lovbiẹ ẹkpọnmwẹ Emmanuel, I ma siẹn. Larre, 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 larre okhuo na. Larre sikẹ emwa nẹ. Sikẹ emwa nẹ okhuo na. Ao, u vbe gberra akọsọ, u ma rhan unu vbe tu akọsọ, u na ye vbe egbe, u na ye egbe, u na ya gban akọsọ. Wẹ mobọ ru ọdu okhuo na, wẹ ru ọdu, a? Akọsọ wa gu tie mẹ. Ẹhẹn, ya gu tie wẹ. Okpia miẹn yẹn, okhuo gbẹre. Ẹ sokpan yẹn ma yi. Ẹhẹn, ẹ a ta sin a. Ẹ a ta sin. Rhunmwuda vbene imẹ wa sẹ na, mẹ ne akọsọ. I mu ọmwa rhọkpa yeye, a ya mwẹ zakọn yeye. Mẹ i mu ọmwa rhọkpa. Gbẹ, u mu ọmwa rhọkpa. Ao. Hẹ! Mẹ sẹtin wa din wa ra mwẹ wa, I do dẹghe odegbe, agbajiri, ọ wa biẹ ni sia. I rhan ẹn. Kọmwakọmwa ne ọ rhirhi gbalọ ẹre fi otọ, ọkhọn ẹre gha sọn iran ya gba o, ọkhọn ẹre gha van iran ya gba o, I rhan ẹn. A i miẹn emwi ne ẹ gu mwẹ rran. Ah. A i miẹn emwi ne ẹ gu mwẹ rran. Wa ya emwi ni kha akọsọ. Ah? Wa ya kha. Eni ya kha. Eni mẹ ya kha. A guọghọ mwẹ ye otọ. Khuo na guọghọ mwẹ ye otọ vbene u guọghọ owa. Ah, u ma i guọghọ mwẹ a? Ah? Iye mẹ ghẹ wẹ. Uwẹ mẹ ghẹ mwẹ. Iye mẹ ghẹ wẹ vbe na. Ya mẹ ghẹ wẹ ya rẹn. A gba mẹ ghẹ mwẹ, a mẹ ghẹ mwẹ. A mẹ ghẹ mwẹ, do mẹ ghẹ mwẹ, ekhue muẹn. Ah, ekhue muẹn. Ghẹ. Ẹvbo ne ya fẹ mẹ. Uwa ghi a kpọmọ sa wẹ, ọ ma ka mẹ ya lalọ kherhe. I na wa sẹ kherhe ya ni, I na wa lalọ. Ifan ne emwi hia. Ifan ne emwi hia. Ne uwa ya gie agha vbe agbọn. I gha diguẹ ẹkpọnmwẹ Joshua, ọ ma sẹ. Mẹ gha lovbiẹ ẹkpọnmwẹ Emmanuel, I ma siẹn. I ma siẹn o. I ma siẹn o. I te wẹ ne ọvẹn na rrie otọ ni, I ke bu ruẹ a die owa. Akpọ Osanobua bu mwẹ. Tabẹ. Ẹ ni ghe ra akọsọ ya na o miẹn. Ọ ka wẹ ka akọsọ. Ghe mẹ, I dekọ ẹre sẹtin. Ọ wẹ ne ma tu iye. I bẹghe ne akọsọ ma tu iye. Ẹmwẹ na fẹlẹ, ẹ na tobọ yọ. Iye mwẹ ghi vbe uwa. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Obọ emwi ne uwu kha ya fian o. Ọ na ta akọsọ wẹ wu re. Ma ọmọ wẹ ni gba. Ma ọmọ wẹ ni gba akọsọ yi. Sokpan wẹ vbe họn, vbe ugie te ẹ gha ta wẹ, ne ima gban egbe ne akọsọ. I ma gbẹn egbe na kọsọ, rhunmwuda wa kọsọ, a tie ọnọ. A gha wan mẹ ya tie ọ, ọ gha la viọviọviọ, erriọ unu akọsọ ye. Mẹ, a mẹ wẹ ne ọ na da ayọn ni ghẹ ọ zuọ ẹre nọ. Mẹ ma rẹn vbe ọ sẹ ni na. I ma rẹn vbe ọ sẹ ẹre. Uwẹ wẹ, ọ ma na miẹn vbe ọ da ayọn, wa wa khian wẹ ọ vbe ta nẹ. Emwi ne ọ da ayọn rhirhi a ta, ẹmwata bun sẹ vbọ. Akọsọ, u na ye gbe efiala sẹ ne akọsọ. U na ye gbe efiala sẹ ne akọsọ. Akọsọ na, ọ na tue ya kua. Ẹ ye ukpe kan mwẹ. Ẹ ye ukpe kan mwẹ. Mẹ gha sikọ. Mẹ gha ye sikọ. Akọsọ, u na ye gbe efiala sẹ ne akọsọ. Ah, u bẹghe mwẹ, ya wa miẹn akọsọ. Akọsọ, wa tọ kpẹre o, wa tọ kpẹre o, ya rhie ekemwi rrie. Vbe ore, wẹ na ye gbe efiala sẹ ne akọsọ, akọsọ na do si wẹ owẹ ladian, wa ye ukpe kan mwẹ. Bẹghe, wẹ ke nọ ke dee, a ta ma wẹ, ya wa rhie ne rhie fi owẹ egbe. Ai, ne ọ deghẹ ọre ye obọ si mwẹ vbe ẹvbo na. Rhunmwuda wẹ, a họhọ ne khui vbe uwọnmwẹ, avan a ya gualọ ẹwe ne khui. Rhunmwuda wẹ, ẹdẹ gha mu nẹ, a miẹn ọẹn. U gha ya yi ru ẹre viẹ ẹvbo ne ọ khurhu vbe egbe akọsọ, u mu ẹn da ẹre o. Izabọ mẹ, ẹ i ke wa ye obọ, ọ gha yi gu mwẹ da mwẹ ọnrẹn. Ne ma rẹn ghe akọsọ ye. I ma rẹn ghe ọ ye. I na i zẹ ne egbe ne wan, I na khama ẹre wẹ, I na ghẹ wẹ vbe na. I na ghẹ wẹ vbe na. Ẹdẹ ne ọ khọn okpia khọn okhuo, I gha bu ẹre a rre ẹdẹ ọvbehe. A vbiẹ ya lẹ vbe igbinna. A vbiẹ gha wa tọ nene, ọ gbe otọ fua. Osa la wowo. Oja ni rhirhi ye mwẹ rhirhi ja nọ ẹre la ọre ku. Ẹo, ọnii wẹ yeye a? Mẹ hẹn wẹ yọ ni nẹ, ma miẹn iwinna Osanobua na ni ma ru na. Erha ima miẹn temptation. Ugbẹnso emwa ne ọ ma rẹn ne ọ rẹn ẹmwẹ Osanobua, eso kue fi ukpe gbe ọmwa. Wẹ ghe Stephen vbe Bible, iran wẹ re, ude iwinna Osanobua na, Bible na ne ọ mu khian. Iran fi ukpe gbe ọ na wu. A ma wẹ imẹ. Ẹo, sẹ ọnii, I wa sẹ odọ ra nẹ. Na, Musa, wa ye rre, wa ye rre, Ya wẹ, rhunmwuda, Osanobua gha gie ọmwa uhunmwu. Tajo, rẹn ogie mwẹ gha dee zẹ vbe emwi ne ọ sunu vbe owa ni. Ya, o, Pastor, wa be wa wo, ẹgui. Itua o, Pastor. Akọsọ ne okpia. Wa wa mu ose vbe. Ya nọ, mọ akọsọ. Mọ sole emwa ni ma vbe ẹvbo na, I sole iran ni san. I dọlọ ne ima na rrọọ yi. Erha uwẹ ka wa ye dẹ. Dọn. Dọn. Ide, ọkojo. Ẹ gui wa yi gui ẹ. Ao, ita ba. Ọ ma i tobọ, ọjọ wọ ilẹ nu gu. Ọ vbe a gui a. Ọ ma i wa dẹ gu, wọ i gui ẹ ji. Akọsọ, deke ne uwu ire je. Wẹ ma, wẹ ma akọsọ. Ma akọsọ. Mẹ du ẹ wa so wa. Akọsọ, la gu mwẹ ye iyẹn, Osa, ne ọ la ọ. Ega, uwẹ ma gui. I tama wẹ ba ihe wẹ nẹ. Ẹ gui o. Stephen vbe Bible, ugbe ya gbe wa. Ha? Wẹ, I gha ye vbe tama wẹ. Osanobua gha gie ọmwa uhunmwu. Ai wẹ. Okay na wẹ na. A te wẹ. A te wẹ. A te wẹ, ye, ye, tama wẹ. A wẹ. Kojo. Israel wo yi. Israel wa. Pastor. Ọma, vbene I ta ni, I gha rre. Ma, wa ẹgui, I gha dẹ egbe rre. Ma, go. Ya miẹn na ta nẹ si o. Ẹ na gbe vbọ sunu yi. A na do a tama mwẹ wẹ, erriọ na wọ na, erriọ na ma wọ na. Wẹ. Ẹ wa vbe wo. Pastor, wẹ vbe yin ọgbe. Vbọ ru? U vbe yin ọ, u yin ọgbe na. Vbọ sunu? Ẹ vbọ sunu yi? Owa hia, ẹ a wa la ne erhunmwu na. Ẹ o, ma miẹn wẹ Osanobua gha gie ọmwa uhunmwu. Ogie ba. Tayo, u ma na yo, ọ si obọ yua o. Ọ ya mwẹ a khian. Ẹ to wẹ jọ wẹ biẹ ẹvbo na. Ẹvbo na, ẹ a na bi ma, bi mẹ. Eke ẹvbo na, ẹ a ya khuọ mwẹ. Iran vbe ẹvbo na diẹ. Iran nọ diẹ, ukpokpo ne iran fi mẹ re. Ukpokpo ne iran fi mẹ re gẹ, iran gha, iran fi wẹ mi. Ẹ o, wa sodoa, sodoa. Ma miẹn Osa ne ọ gie mwẹ a die ẹvbo na. Ọ rhie ẹtin yọ vbe egbe, iran sẹtin wẹ emwi ọkpa. Wa kọ wẹ, wa kọ yọ. Ọ die. Kọ. Isukwa vbo? Ẹhẹn. Wa miẹn ẹn mose. Ọ rhie ẹtin mẹ, ọ wẹ ke ya ni lele. Ẹtin ẹre ọ mu uwu egbe nẹ. Wẹ wa sodoa, iran sẹtin wẹ emwi ọkpa. Ẹ mọ tobọ vbe wa die ẹvbo na. Osanobua gie. E church mwẹ, Ẹdẹ ọka wa ye. Ọ wa ye. E baba na wẹ ne I gha die ẹvbo na, zẹ vbe emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Ne I do guọghọ ẹtin ni wa. Ọ ya mwẹ a dee, ẹtin mwẹ ya ghẹrẹ ya gbe uhi nuẹn, rhunmwuda irẹn emwi na he filo gbe mwẹ. Then imẹ na vbe gu egbe kherhe, irẹn emwi na he filo gbe mwẹ. Wẹ gha gu Umọdia, wa ya na erhunmwu ne ọmwa vbe owa. U na ghe ghe owa ni su ebiebi. Ku Umọdia, ku Umọdia na erhunmwu nẹ, ẹ sẹ evba. Wẹ sẹ Akọsọ, ma miẹn ebe ne ọ wan ke gi ima rẹn wẹ, ọ wẹ a wẹ ekpakpa wangan ẹyẹn, wẹ a na kpe ohu yẹn ne ọ ma khian, u na ye owẹ rhie lọ. Ọ wẹ wẹ ọ rẹn ọkpa, vbe ude ẹtin Osanobua ne ọ rre ẹdagbọn mwẹ. Uwẹ mwẹ ni ta. Ẹ wa ẹsọ ni a. Ọ ni ọ ya vbe rhe zẹ vbe emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na, irẹn wẹ emwi dan vbe ẹvbo na. Ihe do guọghọ ẹwa vbe eni Jesu Kristi nọ. Ọ ma, Akọsọ, ẹ? Wẹ sẹ. Then na ẹ. Ọna ya like wẹ, Akọsọ. Then na o. Sọkẹn. Sọkẹn. Iya. Kọye, bohian. Bohian. Iyo. Kọye. Ovbi iyuẹ vbo? Iyo, ọ ma kukpo rre o. Ọma, emwi ne imẹ ru ne imẹ tama uwa eva, ẹre emwa nian. Yo ni khama uwa, odọ ọtun erha uwa ni, wa ghẹ la evba. Ovbi iyuẹ rre, ya vbe khama ẹn, la vbe ukpo. Ọvbokhan ọtuẹn, ọvbokhan ọtuẹn ra. Ọ sunu dae. Nọ emwi ne ọ sunu dae. Uwẹ ye emwi ne ọ sunu kẹghẹ nian dee. I wẹ ne I khama uwa, rhunmwuda ne ọ ghi ye na, vbe ẹgbẹgbẹ na, wa hia, ọ gha rrie evbare ne uwa, wa re, ọ gha sa amẹ ne uwa, wa ghẹ kue vbe la evba. Imẹ khama uwẹ na. Ẹki a do gbe, ẹki ni ọ ni emu ladian na, na si ọmwa wẹ ladian. Iye dẹ ẹtin. Ikpeghe ni wa ẹko mọ ene erha uwa na. Rhunmwuda unu erha uwa, ọ mu. Ye, ọghọ ni, emwi ne ọ vbe rre vbiẹ. Mẹ dẹ mua o. Mẹ a vbe sẹ, mẹ na wẹ mẹ a vbe rrie evba, evba vbe emwi ọkpa vbe sunu da mwẹ. Sokpan unu na i ye vbene wẹ ne vbe a re, sokpan ne ivbi a la ya miẹn ọtẹn mwẹ nian. Wa vbe ghi la evba. Mẹ ma ru uwa i gha la evba. Mẹ ma ru uwa la evba, ọ te ya fi ẹre ye otọ ban. I mwẹ owa ne ọ bun. Fi mwẹ ima tọ. O, mẹ mua. La wowo, wa ghẹ la evba. Ye, imẹ a wa la evba, rhunmwuda ekevbekevbe ne rhirhi ma mwa, ọ rhie uwẹ ya muẹn. Ẹ ma wọ vbe iye mwẹ. Ye, wẹ i so sẹ ne uwẹ vba vbe o. Ne iran kevbe mu ye nẹ. Te wẹ ima gbẹgbẹ vbe a mu tama nẹ. Ẹ, wa na miẹn emu ni mẹ wa biẹ nene. Ayọkọjọkua o. Kojo. Ah. Ọkọ mwẹ, gberra ẹvbo na ya. Ẹvbo ba ire mwa. Oko, ugbẹ dẹghe na. Ugbẹ. Ọkọ mwẹ ne ugbẹ te sukuru sẹ. Wẹ i gualọ vbe ẹvbo na yi? Ire mwa, ire mwa. Izu ẹvbo? Ọre uwa. Eye, izu mẹ te rhie wẹ ye iwinna. Iwinna. Iwinna ugbo ye mwẹ, ọnrẹn, vbe ọ kan ye mwẹ ka iwinna. Vbene izu ẹre iwinna ne ma sẹ. Kẹ ẹvbo na wẹ ya sẹ do, u yẹn ya sẹ wẹ ebo ya fẹ. Izu mẹ te rhie wẹ ye iwinna. A ro mudia o. Ọkpa iwinna ne izu wẹ mu gbọ. Vbe mu ima vbe odọ. A ma te rhie wẹ ye iwinna vbe evba. Iya, epa kọsọ, ah, iye mwẹ iwinna ugbo rẹn na winna. Iwinna ọghe sukuru, iwinna, iye mwẹ ma. Tie mwẹ o, gbe ma rẹn ọgie awa. Ọkpa iwinna ne izu wẹ mu gbọ. Ọ ma te rhie wẹ ye iwinna vbe odọ. Dọmọ sa. Ghi juẹ. Dọmọ. Ẹvbo ima vbe odọ kha. Dọmọ sa. Ọ ma te rhie wẹ jọ. Dọmọ fa. Ọ ma o. Ah. Dọmọ. Kojo. Dọmọ sa. Ne ọ ka ta yan da yan o, a rhie ọkọ jokua o, ee, vbe ẹvbo na. Gba kẹ gba, gba ẹ fianfianma. Wẹ rẹn wẹ, ọ na kẹmwẹ ya lalọ nẹ kherhe, ọ kẹmwẹ wẹ ya lalọ nẹ. I na wa lalọ nẹ, ko mwẹ ziẹn mwẹ ma wẹ, I te hia fua. I te hia fua. Ne ọ gha da yan da yan o, a rhie ọkọ jokua o, ee, e jẹ mẹ ti rhie ẹdẹ iwinna. Ha! Eo! Ọ khin iruẹ ne uwia ni gbe ẹre. Wa khọ na. Ne ọ dọlọ ovbi ẹre yi, ne ọ ma te dọlọ ẹghẹ yi. Wa gha kpe ose vbe ẹvbo ima vbe odọ. Wa kpe ose, wa dọlọ egbe uwa yi. Osanobua. Ẹghẹ vbe gba kan Osanobua. Ah. Arowa o. Arowa. Uwa, Arowa, uwa. Kọ ye ma nọ. Mẹ sọkẹn nọ ye. Uwa, Arowa. Kọ ye, kọ ye, kọ ye, Lamozu. Kọ ye. Ye, uwa, Arowa. Uwa, Arowa, uwa, uwa. I do miẹn ọmọ, ma vbe miẹn sẹ. Uwa, Arowa. Ne erha ya mu, ẹghẹ erha ghẹ a i si. Ne ọ ya mu awa mwẹ ye ukun sẹ. Uwa, ọ khian ya gualọ ukhunmwu vbe ẹvbo ne ọ bọghe na lo. Ye, erha imẹ. Eo, ye wẹ ya ye wẹ erha imẹ a sẹtin mu ọtiọnrẹn fi ukun. Ọ lọghọ. Dẹgbe nọ mwẹ tama. Dẹgbe nọ mwẹ. I ma yayi ghe erha mwẹ a sẹtin. I ma yayi. Erha wẹ ne u do ghẹ ẹre, gha re owa nẹ nẹ. Ya tama erha wẹ, a owa nẹ, ọ wa ye guan gẹdẹgẹdẹ, ọ ye yin ọ ma ikpan do. Ẹgigiẹ, wa ladian mwa. Wa gi, wa ladian mwa, ya imimi o. I ke rhan mwẹ wa. Tama ma gba ma eva o. Lele odẹ I ke si ruẹ, I ke ye ahiẹn ya si vbe unu ni. Vbene uwa lele odẹ ni, ẹdẹ mwẹ i dẹgbe mu wẹ erha mẹ vbe uye owa na. Kẹdẹlẹ na kpa. Ẹdẹ mwẹ i dẹgbe mu wẹ erha mẹ vbe uye owa na. Ya sẹ wẹ ya tama erha mẹ. Ẹ wo viọ nọ. I na dẹgbe miẹn owa uwa eva mwa na. I na dẹgbe miẹn uwa. Wa wẹ wa do nẹ ẹmwẹ uwa, uwa nọ nẹ emwa na. Eni a ye uwa, ọ miẹn uwa rẹn. Kevbe ima yẹn si uwa guan. Uwa ya de si ọma rre. Di iwinna na mu ẹn. Ah? Uwa. Di iwinna na mu ẹn, uwa na wa rre odọ ni nọ wẹ a de si, ne wa gie ọmwa sansan de, wa wo odọ. Iye a kọsọ nọ, a kọsọ, ọ da mwẹ ivbi odọ, ọ wu viọ iwinna ne emwa ya khian, u ma sẹtin rhie iwinna mẹ vbene irẹn be sẹ na. Akọsọ. Ẹn. Ọ wẹ ivbi iwinna ne emwa hia. Ẹ, mẹ ne ota mẹ ne iwinna vbe ne iwinna, gberra ni ugbo. Ẹ, sokpan ọkpa nọ, vbene ọ ya ta, ọ wu mu iwinna gbọ vbe uwa vbe odọ. Ọ ta ọ na ni obọ dan wẹ erhan, ọ wẹ erhan vbe edian. Wẹ wa kọn sẹ. Uwa, wẹ ghi wa kọn sẹ, ukọmwẹ ya fẹfẹ ne wa rre ẹvbo na uhunmwu ya wa ye. I ya kọn sẹ ne ọ da yọ ne egbe ma ghọ, ne ọ ye ne ọ gha mwẹ na, ọ na tie wẹ mudia na wa gu wẹ guan na, ọ na te ẹmwẹ ne ọ khian te ẹmwẹ ne ọ ma khian ma, ọ na gele wa na, ọ ya ye otọ, ọ na ya họ. Vbene uwẹ te uwẹ na re wẹ mẹ ne iye na yan egbe bu wẹ, I na winna vbe ni winna vbe na gbe unu ugbo ni ni yo. Ukọngbe, ukọngbe. Ẹdẹ ne ima wa ya han na wẹ biẹ, ah? I ma ya wẹ ya lovbiẹ ke ọdafẹn nẹ, I ghẹ wẹ emwi rhọkpa rhọkpa. Lagua, u ya levba ẹre. Te a wu mẹ, wẹ ma vbe tu kọ. Ye na ya kita wẹ, ẹmwẹ be ẹmwẹ Osanobua. Uwa. Lare, lare, lare. Ma ye. Ọmwa ni wẹ u ya miẹn igho rhie gun mwẹ o. Iye, ọ wẹ iran tobọ irẹn rhie rre vbe ota nẹ. U na miẹn ẹghẹ ne u ya dan ya kọsọ. Lagua ke mu bi nuẹn. Ọmọ oya. Osanobua, ide mi je. Ah, igbe wa wọ mwẹ. Igbe wa wọ mwẹ. Sọtẹ. Wa wi wa na ta lọ de. Mi ya ma yeye, mi kpa ma. Ọ so. Igbe wọ mwẹ. E ya pirua. Ọvbokhan tie erha mwẹ wẹ, erha mwẹ ọtiẹn rrie. Ọta ne ukpo. Ọkpẹre. Ẹmwata. Ẹhẹ, ọkpẹre. A miẹn eke ne ọ ma na ra la. Ẹmwata. Ẹhẹ. I yayi ghe u bẹghe emwi ne I gha tama wẹ. Ew. I tama wẹ ẹdẹrriọ na, ọ na je na miẹn wẹ, o ghe tama wẹ. Ẹ yọ vbe ta na. Ẹ ghi ba. Ẹmwata yayi. Ovbi iye mwẹ egbe wọ mwẹ. Emwi ọkpa ẹre ọ na, ya te ziọn ye ẹko. Ya te ke khama iye mwẹ. Iran gu ẹre guan. Egbe wa wọ mwẹ. Khian. Ya ta. Ọ ma o. Ọ ma o. Ba ẹko. Sibọ! Sibọ! Isibọ! Sibọ! Akọsọ. Oko. Iru wẹ mẹ de. Wa tọ kpẹ, ọkpẹ mẹ ke rhulẹ, lele uwẹ sin. Wẹ mi respect yọ rẹ. Ẹgui. Ewe pa Isibọ. Ẹgui. Ẹgui. I rhie epa ba, I ma na rhie epa, I ma rhie epa ba, ẹ Isibọ ye tie wẹ ra. Odaro imẹ na na vbe yu wẹ rhie ẹre. Yes. Eh? Ọkpa ma ya. Ọkpa ma ya. Okeke, oh, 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 okeke na vbe aro yi nọ. Isibọ, Isibọ, Isibọ. Ọmọ. Ẹ ti ma họn. Ọni ọja mẹ rre. Ẹ ti ma họn vbe tie vbe sin. I ma dede odi. Ọ ma ọnọ kpẹrẹ ne tie wẹ. Ma I da gbe vbe wọ na gbe vbọ. Isibọ, Isibọ, Isibọ. I wẹ vbe hia. Ẹgui, ẹgui, ẹgui. Ah, pa wẹ vbe. Ẹgui nian, baba ja kiẹn tọ tẹ mwẹ. Ẹgui. Ẹ no gui yi, ọ mẹ gui khin nọ gui. Ọ gui khin. Ah. Ẹhẹn, vbọ ja mwẹ rre do ta. Ẹ na vbe gui yi. Wẹ ghẹ ọkpa ma vbe wẹ khin. Ah. Mẹ wẹ ọkpa. Ihiọn wẹ, wa tiko. Ikẹgbẹ. Ma tiko. Nọ kan nẹ, ọgọ tun ẹre a gbe. Ọ tun ẹre a gbe. Ma tiko. Iyo ni gha rre evba. Ẹ i kẹ vbe ma khian si. Ẹghọ kẹgbẹ wa tie re. Kẹgbẹ ma tie. Wa i kan vbe ẹvbo kan kẹgbẹ. I wa ro ni a rre evba, ọ mwẹ emwi eso ni a ju unu kan. Ẹ ma ta. Ah, iyo na ọ mwẹ so. Iyo ni wa rre evba. Ọ ma. Ya vbe ku ne uwẹ vbe a rre evba. Ẹ sukun ne egbe na te mwẹ gha. Agbọn hia. Ọ gha kherhe na wa biẹ ye ototọ, ototọ, atọtọ gbọ mwẹ na. Ah. Ẹ te ma ra miẹn vbe rre mẹmẹ ma ghi fo. Wa wa rre evba vbe ta. Usẹki eva nọ dee. Ah. A wa do ẹki gberra vbe usẹki eva nọ dee. Ah. Kpẹdẹ eva vba. Odẹ ye ogieva, wẹ wa die owa mẹ. Gie a jọ wa wẹ. Mẹ wẹ ke wa wa khian. Na ke wa kpa. Mẹ ya ghi mẹ a sẹ gbogbo ẹ. Akọsọ. Ah. Ogigba. Ah. Yẹ wẹ igba gha wu tọ suọ wa. Gie a do. Ọmọ vbe wu tọ ye suọ wa. Gie a do. Uwẹse. Ọmọ khin. Uwẹse. Yọ wa ni oyi ẹvbo. Uwẹse. Ẹ, sokpan ẹdọ vbe wa khian tie, wa rrie ọkẹsi. Ọmọ, ọmọ. Ẹ, agbẹ. Ẹ, sokpan. Ẹ, sokpan. Gie a do. Ọ wẹ, a miẹn ẹghẹ ne a ya fi obọ ni sana, a miẹn nọ ghe. Ah! Ah! Utagbe. Utagbe. Ẹ na ka re o. Ọmọ. Usẹki eva nọ dee o. I gha rre. Ẹmwẹ u ma rre o. Ẹ, ya rre. Ẹ de olu wẹ. Mẹ a gba sọ gbogbo ẹ. Ẹ, ya rre. Ogun ẹgbẹ pa fi ọrọ yọ ba wẹ. Gie a do. Iwu wa se. Ah! Iwu wa se. Ẹ, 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 sọ pa o. Ọmọ, ẹ na ka re o. Yo, koyo. Koyo. A gha miẹn osunu vbe na gie yi na. A gha miẹn osunu vbe na gie yi na. Mẹ ne wa yan dun ekan yi na. Vbe na wa gu, a wẹ na gualọ otọ ẹre. Ẹko a mu ne ẹmwẹ ovbi na ba nọ, biẹ ya kua. Ọ biẹ ya kua, ẹmwẹ ọkpa ghi rre ibiẹ, ibiẹ ghele. Ọtẹn mwẹ kọ. Eni wa wa la o. Ẹdo wẹ ọse, ẹgbẹ ọvbokhan vbe Egbe. Egbe. A ghi rre, ọgbọ, a ghi rre, wa ba na, wẹ nene gha, wẹ na miẹn wọ ma mu ta. Ọgbọ, wẹ ma bẹrẹ wa ba. A ma vbe nọ. A bu wẹ na de ke nu na rinmwian na ma na ja bọ wẹ na. Eni wa wa la wo wo. Ẹdo wẹ ọse vbo. Ẹgbẹ ọvbokhan vbe ẹgbẹ ohe. Dede ma ghi rre ma ba. Ọbọ wẹ te nene nene uga kpa, ẹjọkpa, ẹjọkpa, na fẹ mwẹ, ẹjẹ fẹ mwẹ na, ọkoko, ọkpo. Wẹ fẹ mwẹ na. Okhuo ọkpa na rhie yọ. Ọmọ na, a ghi nọ ọtiẹn gha siẹn. Ẹmwẹ ọkpọ, ọtọgbo, ẹre ọ gbe ọmọ na ba. Asọkpọ ti ọkẹdẹ rre ma na si ghẹ. Ọtọgbo, lele rinmwian wẹsẹ. Lele rinmwian wẹsẹ asi. Ina nọ rinmwian wẹ. Ne u sọdọ ọtọgbo ọtọgbo. Enu de, enu sọgbo nu aye. Enu wẹ sọgbo nu aye. Ọbọ rẹ wa tẹ gbogbo a. Ọbọ rẹ wa tẹ gbogbo a. Ọbọ rẹ wa tẹ gbogbo. Ẹ o, baba mi lahọ, a gbọdọ ladu rẹ na. A gbọdọ ladu. Mẹ na vbe tama si na wẹ wa gbẹrẹ gbogbo na. Amẹnu si gha nian. Gha gha rọ nẹ. Wa ma fi ba pẹ na, wo pie fari, a ma wan lọ. Ọbọ ẹrọ lọlọ tẹrẹ. Ọtọ rẹ gbe. Ẹyin gbe nẹ si ẹ. Ẹyin nọ wẹ. Orí sí gbe. Baba wa ko kpẹ na moto, pa nẹ. Ọ kha wẹ si. Ọ na sota. I mu Osanobua wẹ, ọ yi do de vbe nian. Vbene mẹ i rhie ẹse ẹse na wẹ, ọ gha gbẹdẹ vbe ukpo na. Ukpo na kpa wẹ ki wa fun ẹ, wẹ vbe hẹ o. Dọlẹ yan. Ẹ ma, sia, sia, sia. Ẹ ma yo wa, na ye gbe nọ ma ye so wa. Igere gbe na ri bi ọdọ. Wa lẹ. Ipa ko Osanobua. U mu wẹ da ẹ. U wa mu wẹ da ẹ. Baba. Wẹ khama wa. Okay. Wẹ khama wẹ. Oze ne ọdafẹn gbe otọ na. A do miẹn wẹ ọ ye gele sunu. Vbene ọ kẹkẹrẹ vbe gberra vbe na, na sotọ. Ọ dọ ya fo ghẹ ho la yọ iwere. Ẹ sotọ. Ẹ vbene wa ghẹ, wa ghẹ. Agege kua agege khian la wura. Erriọ nọ. Uwu ọdafẹn wẹ. Wa bẹghe wa guọtẹ ọvbona. Okay. Mu miẹn ya sẹ gbe uwẹ gbe ba. Okay. A rọ wa hun ye gbere. Ẹ wa ya khian lele mọ pa da. Wọ rre otu ukpo na vbe a mu ukpo vbe ukpo ọkpa. Hey! A vbe du otu ukpo vbe mu ukpo vbe ukpo ọkpa. Mimi, mimi, una wa kọ fẹ ma wọ otu ukpo. Hey! Owó rọ̀ di bubu. Awo. Bẹnẹsie. Hey! Ah, Asiẹn. I ma tama wẹ. I tama wẹ, bu Asiẹn, I tama wẹ. U miẹn mwẹ vbe obọ ra? Ẹ ni a khian mu, I gha gaga khian mu la wọ ru. A khian mu la wọ ru na. Sia, sia, sia. Abo! Ejọ. Abo! Ejọ. Abo! Ejọ. Ikpa enu. Ikpa enu obo. Ha! Uwẹ obọ wa na di gbugbu. Ikpa. Ọ gha ghe ta wẹ ne a gha rhie obọ iran ya nọ, ke emwa rri isi, a rhie ya fẹ ya nọ, do ba siẹn, a khian gha miẹn vbọ. O ghẹ dẹdẹ vbe ne u ta na rhunmwuda, wẹ ma rre baba gbe sotọ. Wẹ ma rre ba. A sotọ wẹ ta. Asiẹn ọ yọ chi. Iro, iro. Ka mi gho ghe nọ. Wa kpẹ ma kun mwẹ vbe ẹvbo na. Ubọtẹ, ubọtẹ, ma sọta, ma sọta. Obọ ghi ra gbe gaga na, sọta. Baba wa fẹ. Obọ ghi ra. Baba wa fẹ. Wa gbe otọ ẹre na mu yi. Tu a ba lọ. Tu a ba ba lọ to wẹ. Mu da otọ ẹre na, otọ occupy na mọ ma. Wẹ, wẹ, a lọ sẹ ri ọ. Orí wẹ nu wẹ gbe to sọ. Wa guan. Èmi ló ọ̀nà ẹ̀ṣọ́, ọ̀nà ẹ̀ṣọ́ tá tẹ mẹ́. Ọ̀nà ẹ̀ṣọ́ tá tẹ mẹ́. Unu ẹvbo koko bọ kpale ni ọ̀nà ẹ̀ṣọ́ tá. Ẹ̀kọ́ ayé ni ẹ̀kọ́ bí eya kwasi. Ya lọ wọ sẹ́rí o. Okay, bẹ́ẹ̀ kí sọ́tọ̀ yà kí nù kú rẹ̀. Nínú kú, somebody jà mí wẹ́. Ugbo si wu da, nenu kun ya mu wa. Ugbo ya mu wa. Na mu wu ro ga mu nẹ. Ugbo ya mu kọru na mu nẹ. Wa gẹ mu nẹ. Gẹ mu la wa na mẹ na ya mu wu nẹ wo wa. Gẹ mu la wa wa. O te tẹ mẹ na, o te tẹ mẹ na, ma lele yo bọ lele. Ologbono, aba mi. Egbe, ẹ ka ghe egbe. Egbe. Egbe wo wẹ. Ẹghe ya rhunmwuda ẹre na, wa miẹn imẹ wa ye na. Imẹ surprise. Iran yunnu a, mẹ gha rre owa, mẹ i ghe ẹvbo lẹgbegbe, wa rrie na, wẹ iran rrie ọghe ẹgbe, vbe iran wẹ iran mu ọbo sẹ owa. Vbe ọbo wẹ asiẹn ne ovbi iyẹ, ọ gbe ba mwẹ otugbo. Otugbo! Akpalo ta imẹ vbe na do tama uwẹ mẹ yayi, imẹ vbe rre iko vbe ẹdẹrriọ. Mẹ vbe rre evba, vbe mu ovbi iye ladian gha gbe. Iye, ẹdẹ na wa wu. Ovbi iye, ọvbokhan yan ghe obọ kan, ọ do kho siọk. Vbe uwa i khian ẹvbo egbe? Orhigadẹlẹ, ọ wo kho nọ. Aga ọbo ne ọ na jọ kpa mọ idẹn nẹ, ọ ye eva ma ọbo idẹn nẹ. A si mudia wọ. A i miẹn emwi ọkpa ne ima ma rhie mwẹ obọ ru. A i miẹn emwi ọkpa ne ima ma rhie mwẹ obọ ru. Awusẹ ọtẹn ima nẹ, ọtẹn ima wẹ ye mwẹ obọ vbene I na ya fẹ, te ọ ye ru emwi na ye ru vbe imiẹn gbe. Ọbo na wu wẹ na siẹn ne ọ wa mudia wọ na, ne ọ mudia kẹn na. Ọ wọ ẹmwẹ otugbo, ẹmwẹ otọ baba. Jesu na. Ẹmwẹ na so, ẹmwẹ na wo. Mẹ i gha siẹn wẹ. Ina wẹ. Asiẹn viẹ, a mẹ vberriọ o. Asiẹn. Imẹ na vbe biẹ ra otọ ẹvbo na, mẹ ma ẹvbo so vberriọ. Ọ gha so. Ọ ma dan, iran miẹn vbe egbe, iran ta ladian. Ina wa wẹ egbe wa susu vbe na, mẹ tobọ imẹ. I na ye wa wan biẹ obọ ne ọ biẹ erha mwẹ. Then I lu ọghẹ vbe obọ na, I wan yọ. Uwẹ ọmwa tama ẹre gha zẹ nẹ, wẹ na wu ẹre ya gbe ubi. Ẹ na ba wẹ aguan unu akha, ẹni mẹ vbe ba vbe ziga. Wẹ kue. A ma sẹ na ghi mẹ, a sẹ wa ya ghi mẹ ghi notọ. Erriọ wẹ. Na wẹ, Osanobua, imẹ i ya tọ tie obọ mu. Owo ne na wẹ, erha lota na, ọ ma i sota ma. Ẹ, ọ ye obọ mwẹ danmwẹ, ẹ i mu a sẹ. So, eni ro ni khama wẹ ni. Uwẹ si. Uwẹ khama wẹ. Ẹ, danmwehọ mwẹ. Ẹ, mẹ wẹ mẹ do tama ẹre. Mẹ ọ wẹ iran mu asẹ iran zẹ nẹ. Ọbo, okpebọ, ọ ye okpebọ a mu iran zẹ. Ọbo a ma. Wẹ ma ọ ghi ma vbe asẹ vbe agbọn. Iyo. Ọ ye u ma mwẹ kherhe. Ẹdẹrẹdẹrriọ, iran wẹ emwi ne ọ wọn, ne ẹko evba ya tua, iran wa vba ghẹ tua, ẹko evba tua, odẹ gẹn vbe ota. Ẹhẹn. Uwẹ wẹ emwa ne ọ viọ rrie odọ ne iran wẹ ọ la ẹko. Ọ ye u ma mwẹ kherhe. I sẹtin na o, ehọ khian I ya họn vbene a ya mu ye odegbe a rrie ẹki yẹ. Iran wẹ ọ biẹ ọkpọkpa biẹ ọvieva, I miẹn ọre. Ivbi obọ wọ tueghe. Wẹ ti gbenu mudia. Ma ne ni mu aro. U sẹtin gbenu mudia. Wẹ sẹtin gbenu wẹ mudia. Te ma khian zọ ta ka kpe ma suẹ vbe ẹvbo na. Asiẹ. Wa si egbe ni. Yo sọ bọ sọ egbe. Wa bu ọja viẹ ni o. Wa bu ọja viẹ ni. Wa bu ọja viẹ ni. Ọ jẹ ke ya fọ mo pa ke da ku yi mo pa ke. O ke na. Wa bu ọja viẹ. Ọ bi jẹ ke na. Imana lo pia. Ọ bi viẹ. Ẹ, ẹ, no, ke, ke. Ọ bi jẹ ke. Yo sọ bọ gbina. Ikwe. Ọ bi jẹ ke. Ọ lọ gbẹmẹtẹ, ọ yu gbẹbi ọho. Babaláwo. Ẹ, ọ sọ bọ ya gbina nọ wa. Wa ne wo, ma ne ni wa wo. Ma ne gbẹ na. Ne ma ke, I ma kpe ma ko. Ne ma kpa vbe do. Ẹ, ẹ, bi o me wa na ya se gbẹ gbe o. Ne ma ko, ẹ, ne kuku. Ẹ, bi ye lo ni ne wo na. Wa ya kpe ma ko ya. Wa keke. Ma se. Gbe ko. Ẹ, wo, ẹ, ma ba lo kpe wo yo. Ẹ, o ke no. Agua. Agua. Hey! Wa rẹn gbe, ọmwa vbe rre emwa nian. A miẹn orhu ọkpa vbo. Uwa sọ wa miẹn obọ da ẹdọ wa dọghẹ yan. Ọ wa miẹn obọ da ẹdọ wa dọghẹ yan ni ma mẹ ke na rẹ ke na. Ẹ ni na fi kpa o lẹ na wa vbe wa ka ya mudia. Wẹ gia, wẹ gia, gie gbọn, gie gbọn. Gie gbọn. Gẹ lẹ ga si. Ya ba wẹ yo tọ. Hey, ya fi aro wẹrẹ. Hey, baby. Hey, baby. Hey. Hey. Òkúta. Ebi, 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 òkúta. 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 Òkúta, òkúta ló wà. Òkúta. Ẹ̀mí amúdù. Ẹ̀mí amúdù. Ọ̀nà ọgbẹ́ni ìyá ọ̀wà ló dé. Ọ̀nà yìí tọ́. Ẹ̀wọ̀n ẹ̀yẹ ya fẹ́ Ọ̀nà yìí tọ́. Hey! Ọ̀wọ́ náà. Ọwọ́ tó máa zẹ́ wàá bínú. Ebi ebi àti owó kí mẹ́wò lọ. Ọ̀nà ayọ̀ gbogbo ẹ̀rù. Ije. Ebi ebi àti owó kí mẹ́wò. Ebi ebi. Ebi ebi ni gele so na wẹ dagbe. Ije ni. Ẹhẹ, mu, mu, mu. Ba dọ ghe. Ọ kẹ ba dọ ghe. Afa so owó kí máa. Bẹ́ẹ̀ ugbo ìwà náà mu, ọdún yẹn mọ, ọdún yẹn mọ. Tata, tata. Ma ya gba ìwà rẹ ni. Tata, tata. Ma ya gba ìwà. Ọkẹ nẹ na baba. Ẹ kó kí a wá lè bọ́ lọ́wọ́. Kí a da ìkọ́. Ẹ, ugbo ìwà náà mu, ugbo ìwà rẹ mọ. Iyo sa. Baby, wọ́n bá ti rí àmì ìwà rẹ, àná dọ́ fún baby. Wọ́n náà wá gba ogun wọ́n náà mú ẹ. Ẹ dọ́ fún baby, ẹ dọ́ fún wa. Where go your nua? Ìyá. Baby, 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 baby. Ọ yẹ ta fi. Ivi akara ẹmẹ wẹ ya wa za omi lawọ. Ege. Ne wa sobo. Ẹmwata nọ, azẹn gele hin. Ọta ẹnẹ. Ọta ẹnẹ. Ọghe mwẹ vbọ, I ya rria, I gu iran guan tama rẹn wẹ ne ẹgbẹ ọdafẹn rẹn. Igbinna ne ima wa gbinna ke ẹdẹrriọ a dee. Rhunmwuda ẹmwẹ na, ima ya gbinna, iran na wẹ ne I mu ọdafẹn mwẹ rre na wẹ I kue. Egbe mwẹ ọdọ. Ọ tie, ya zẹ hin, ma ye ọghe mwẹ rria. Ekia vbe ye logho logho ne uwa ya sẹ. Emwi owo ya ne iran zẹ mẹ ke ẹdẹrriọ a dee iye. Mẹmẹ ne uwa wẹ yi na. Mẹmẹ wẹ a gele. Iya ba ye no. Wa ya tie ye wa, wa ya tie ye wa. Mẹ ma ta ẹre, I ta ẹre, I na wa ka nene uwa ka ni. Baba ọ gha duẹ, ọ ma ghi duẹ nian. Ne ọ wa viẹ yẹn, ne ọ wa viẹ rriọghẹ. Ọmọ enogie. Ne ọ da lọ ya ye unu ẹka. Àwọn ìmọ̀ pàrọ̀ ìmọ̀ pàrọ̀ ti wọn náà. Wá viẹ, wá viẹ, wá viẹ, wá viẹ, wá viẹ. Hey! Edia vbe gua ka itẹ mwẹ na, iran ma miẹn mwẹ obọ. So, if you wa ru gbe, you na ti mi mu na ke de wa de wa de wa se sisi mu na. Iran wa gbe. Iran wa gbe. Emọ ya wa gba, ọ wa te ko ta ya. Igogo igbẹ. Obo wa na de gbogbo. So, if you wa ru gbe, na na miẹn wa, wa rhie ebe score wa ya rhie isi iwinna, iran vbe egbe tie uwa. A na te vbe ku mẹ vbe iwinna, da Osanobua ne ọ mudia mẹ. Iye uwa rre wẹ, ne ọ wa di mẹ vbe ọghe paasi. Ivbi afẹ wa ma kọ wẹ, ne ọ zẹ ba ẹre gbe ọtuẹn. Mẹ wa khẹ kẹ. Wa wa ya yin nian. Wa wa viẹ vbe obọ ne u ya diguẹ ne uwa ya yin ne ma ni. Deghẹ ọnii nian, deghẹ ọfẹ ma i la ọ, a wa ya mu emwa ne ọ gberra. Iye Osanobua. Imẹ vbe miẹn egbọn na dẹ, ọmwa ne ọ tobọ wa, ọ tobọ wa gbe ọdafẹn, wa gbe wa rhie ọdọ wa rhie ra. Ikhuo ya fẹ ne wa rre, wa ma ka rọ. Ah! Wa ma ka rọ. Ọna gbobọ gbunu. Ọna gbobọ gbunu. Iye mwẹ. Mẹ wa rhie ọghe Enogie. Ne iran ghe ne ọ khian de ẹvbo ọghe Enogie. Mẹ gia khian. Iyo, iyo. Iye mwẹ, ọ de gbe ẹvbo ne vbe dia. Ọ vbe a dodo ẹvbo ne vbe odua. Iye uwa ghi nọ, iye mwẹ. Iye. Wẹ ghi so, wẹ so, lọ gia khian. Yọbọ. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. Emwi ne u na na agbọn ma ẹ. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. Ẹki ne u do na ọna o ẹdẹghe o. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. Agbọn ma ẹ, Osa ghe wẹ o. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. Agbọn ma ẹ ghẹ rinmwian ghe o. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. A gha gberra ọmwa egbe gbe o. Vbe ne a ya si ẹko egbe ọmwa ya si o. Emwi ne u na na agbọn ma ẹ. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. Ẹki ne u do na na wẹ.